Amanami do inanami ala naing mula ma perminggota di bagasan sedarion. Naing masuk ma perdita situa dohot tim seksi perempuan tubagas joron. Hu pangidu hami do hormat asa jongjok kita songom manamu nasida. ida amanginang. Horas marita saluna. Salom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tusude ruas dohot tamu namar minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah mahita. Tapuji matuhata marede mahita sian bukuede. Nomor 500 ono pulusia ayat sada dohot ayat tolu.
ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nama maulus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana, alay namian rodi sa leleng ni leleng na do na mangulahon lomo ni roha ni debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, amanami sa leleng ni leleng na, asini rohamdo na mga ramoti hami, siyan na sa ilaon rasi rasa nuaeng, jala asini rohamdo na mga lehon barita na ulii, gabe hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohan nami, jala lehot to dib na badiai, asa watu si hami sude panogunogum, dohot pabahemmu na balgay. Payan mahatam di bagasan rohan nami, asa mardame, jala sonang hami, jalalam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Di hari Minggu sadarion, imana dienet sian patik palimahon satu pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah de batam diho. Paunopon, unak ko mamunu, papituhon, unak ko mangalakup, pawaluhon, unak ko manakko, pasiahon, unak ko olo bakatidakon hata na sotutu, maralohon dongan colma, pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawah, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu. Ido sahakna atong rak mangidogogo mahita tutuhata taringot tupatik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naum partu patikmi. Amen. Tapuji tuhata mared dehita sian buked de nomor 600 sada ayat sada uhuk mahita cong-cong.
Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami halak pardosa na dangolon, rotu jolo ni habang sa habadia ummi, manopoti jala manganggukon dosa nami, masay jo tuwarsay hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahinan nami naruay. Dang wahulongi hami ho, siyan nasa roha nami, doho nasa ati-ate nami, doho nasa todi nami, doho nasa gugo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubayan hami. Dibaheni tamado rimasammu, jala uhumammu hami, tuhamatean sa lileng nai, alai nama porus mahami nuaing, tuasi ni roham na gudangi, mangido siyan nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhukna, say urupi mahami, paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kahulongan ni roham, si pangolu hami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga taringot tuha sisaan di dosa, sa tokid dahu tadikon ho, alai papungok kumaho muse marhite-hite akka asi ni roha godang, tagan di parpiar ni muruku, hutabuniom bohiku sa tokin maradupon ho, alai marhite-hite dengan basa sa liling-liling na asyaku ho, ninna Jehovah si palua ho, hasangapon ma di debata na dikicang. Amen. Tapuji Tuhata marit dehita sian bukede nomor 214 ayat sada. Turpuk niari mingguon, iman na dienet, sian buku Yakobus bidu 5 ayat sada sahatu na paunopon, asa tajahama na margati sorin. Hamu akan namora, tumatangi semahamu jala mangangguhi managam haporsuhon, nanaing songgop tuhamu. Naung tasihod do sere dohot perak muna, jala sitidangi do pakamudo tasiki, na manggagat tu sibuk muna songon api,
Di papungu hamudo arta diaka ari naparpudi. Satu pinggol itu. Tarlobi do pargadog busom muna di tanoon, di pamokmok kamudo diri muna diari pamotongan, diuhumi dibunuh hamudo partigori, dang dialo amu ibana. Ido sahakna, martua doakan atumangion hatani debata, jala naupiopsa. Amen. Dauduti maret dehita siat bukit de nomor 610 sada ayat sada dohot ayat 2. Sahaporsiaon di sadok portibion rakma hitamandok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na tinubuon ni si Maria na gabe-gabean sianto di porbadia ando orang suaubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mula mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea di tod di perbadia, jala adong sadahuria na badia, huria atau panyala Kristen akan abadia, do tasisaan di dosa, do dihatai namandok, mulak mangolu sogok daging nihalak naung mate, doho dianguluan na sora suda. Amin. Asa tabigema, songotik tikta di bagasan mingguan. Horas madihita salutna. Amanginang hujahok kami mah titing namasa doh nanaing pamasauta di huriatta di nasa minggon. Parjolo mai poin 3.2 persembahan Namarboho. Pada hari ini Minggu 15 November 2020 kita akan mengumpulkan persembahan Namarboho dalam setiap kebaktian minggu untuk keperluan kategorial AMA.
Persembahan ini diserahkan setelah selesai khotbah di tempat duduk masing-masing. Poin 3.3 persembahan pembangunan. Pada hari Minggu 22 November 2020 yang akan datang, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop disediakan oleh panitia di depan gereja dan dimohon amplop untuk tidak dilipat dan dibawa pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. Kemudian poin 5 pemberitahuan 5.1 Pesta Gotilon. Pada hari ini Minggu 15 November 2020, gereja kita mengadakan Pesta Gotilon dalam setiap kebaktian minggu. Adapun dalam Pesta Gotilon itu kita akan mengadakan Pesta Amplop atau Amplop Pesta Gotilon. Penyerahan amplop Pesta Gotilon dilakukan setelah persembahan yang kedua dan diantar ke depan. Dan bagi jemaat yang mengikuti live streaming agar menyerahkan amplop Pesta Gotilon tersebut kepada Sintua Week-nya masing-masing atau dapat diantar ke gereja HKBP Jalan Lurah setiap hari kerja. Kemudian B, lelang. Pada hari ini Minggu 15 November 2020, bahan lelang berupa parsel, namargota, napi nadar, gulai ayam dan naniura akan diserahkan kepada pemesan lelang setelah selesai acara ibadah minggu. Bagi jemaat yang tidak hadir beribadah, dimohon menghubungi Sintua Week masing-masing untuk koordinasi pendistribusiannya. Kemudian tambahan di Jalo Huriata do sian keluarga Sintua Kasih Anipar Boru Sirait berupa bahan bumbu ayam namargota 8 paket, ikan dan bumbu naniura 17 paket, dan bumbu tersebut telah diserahkan pada hari Sabtu kemarin untuk keperluan Pesta Gotilon kita hari ini. Gereja mengucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Kemudian poin 5.2 jadwal ibadah. Pada hari Minggu 22 November 2020 pada waktu 7.30 yang masuk adalah week 1, 7, dan 8. Pada pukul 10.30 yang beribadah week 2, 3, dan 5. Pada pukul 16.30 yang beribadah adalah week 4, 6, dan 9. Kemudian terakhir 5.3 himbauan. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan memakai masker selama beribadah, dan bagi yang menggunakan face shield tetap harus memakai masker. Songonima titing namasa di mingguta sadarion butima mauliate. Taudutima parminggota marede mahita sian buku de nomor 754 mamuka sian ayat sada uhma tapasahat peliata sada A sada B. Doa
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima nama ngaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Uriani Tuhatta na hinaolongan hatani debata di minggutta sadarion imana tersurat di buku ni panurirang Jeremia biddu 20 sia ayat 1 ayat 7 aladong do di jolo rap mahi tamat jaha Jeremia 20 sia ayat 1 ayat 7 Odo hata ni surat na tinongos ni panurirang Jeremia sian Jerusalem tu pasi-pasi ni situa akan terbuangi dohot tuak kamalim dohot tuak panurirang dohot tu sardok bangsoi akan naung binuakon ni si Nebukadnesar sian Jerusalem tu Babel. Na tinongos na tu Babel barhite sian si Eleasa anak ni si Safan, dohot si Gemaria anak ni si Hilkia, na sinuru ni si Sedekia raja sian Juda, tu si Nebukadnesar raja sian Babel ninnado. Pauli hamu akka bagas, laos ingani hamu, jala pukka hamu akka porlak, laos pangan hamu parbuena. Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna nahubahini jala tangyakon hamuna sidatu Jahoba ai molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu ima yanggo sahakna Hurian itu hatta na hinaolongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus namar minggu di gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi Sadarion songoni manang dihamu akka amanami inanami na poso remaja sekolah minggu na maringan di desa na waluhu tanah marasingi hatani debata naung tajahan akining apalatongon Sadarion pesta Gotilon HKBP Jalan Lurah Cimahi. Alani kamang dot tamok kainang ala memang generasi na sangat beruntung dohami. Kami merasa bahwa kami ini generasi yang beruntung merasakan beberapa periode tahapan penguluan ni jolma di huta ujui. Jadi mologotilon molo panen di hitan di utatta ucerita tua muda di barong dorana maboto di badaong alanga lahir di son molo tiki merdegi dupe tahun 80-an sampai 90 periode 90 pertengahan petuno aing tu 2000-an mabatting ano ko pinama boto mabatting iso membanting dang mabatting jolma dah mabatting dungi 2000 ke atas mungkin sudah pakai mesin rontok jala kuingot tami do tiki merdegi panen gotilon sasitonga haci do ikut tuhu ko maeme oloro tutaku nibon diseati ma rukung niba dungi gatal dotong gatal do dah abu niemeon abu padi itu taruhan mai dibusuk-busuki jo dibusuk-busuki ibarat tu sada
tempat supaya rontok dulu sebahagian dan lebih mudah untuk didege. Anon. Imana ginoaran luhutan. Manang busuk-busuhan. Ido bana didok dihatani hatabataki teh. Salamat dasor. Ima. Molo salah dasor nai ditoru, roboh do luhutano. Itu luhutan. Salamat dasor sega luhutan. Dungi merdege matong. Hos niari, moho pari. Suk suk sak, suk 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 sak. Kos seirama do, perdege non. Molak seirama, sursar do. Dungi tinaruam memeong, tuhuta. Ngaborong inodda. Sebetulnya, apalagi molorou dan marsapur ma'aik hodok dohot abu padi hacik do. Aledang adong jol mana morong-orong molot kigotilon. Las berek kamu ma di dia pe dang adong jol mana morong-orong marungut-ungut alani gotilon. Hos ni hari ditinggang udan jalaluja manuhuk eme alai minardo buhini nagotilon ala loja nasalilingon nunga dipahippu di bagasan pesta gotilon manang waktu panen gabe marlas niroha do akka jolma na gotilon ma buat sian gogoni lojana gogoni tanona jala diparhatopo doi songon gabe dalan pasu-pasu ni debata jala ido laos nata halassod di bagasas sadarion nak pedang apala manggotil eme hita manggotil siang guguni hauma hita manggotil siang guguni tano hita alai hita karuas ni huria naung maringan dia kaparserahan pertikia sonari tarajumido ia ulaotta manang di bidang AHPI tarajumido nagotilok kita ditikina jala dapot pasu-pasu nati nupak ni asidot holong ni rohani debata madas-das ngulutta laho marpesta gotilon dohot makkalasson pasu-pasu ni debata di bagasan ngulutta songonido dang sasitong na masa diturpuhon dikitar buang bangso itu babil dipikirin asida do tak pola dinggap patureo jabu bagas dison aladang inganan hahotan ni nasidai dak pola pukau porlak dak pola mulaulaun dak pola karejo iba aina terbuang dohami tuhuta Babylon dak pola pangulion anak jala pamulio boru ala ni huta habuangan do huta Babylon songoni do ranang sasitong na hadirion ni pesta gotilot tauna tiak kamang do tamak kainang Oddo pehea pesta gotilon ditongani huriatta nasopola patu pakegiatan manangaha hita saya mahola pesta amplop dohot pesta lelang nata guarhon di bagasan ganup akka guartabi nangarok pola panortoron rupani marliat batu duhol las ni rohatta di pesta gotilonon alaniaha alani COVID-19 gudang akan terdampak gudang akan terpengaruh macat akka ulaon dang dinggan akka barkarejoan seret nang akka pacamotan dang jupang akka nasinari di bagasa perdalanan ningulu si ganupari jala panguliana pesudda dojol manwaing pamuli beru petodan alaniha maolon di COVID-19 non alai laus di jauhon turpuk sadariot dohita nampe di songo bangsoina terbuang di Babel dohot songo kita namak kilalahon pakorhon do pangotak ni COVID-19 di bagasang mulutta tung so jadi i manudati hita marulopolop dohok marlas ni roha maka mulatehon basa-basa ni dewata di bagasan mulutta siganupari ala di pasu-pasu debata do hita saat tu sadarion nangpe ikon tiki hasusaat donuaing alani pandemion sotung sudat
lasni rohata sotung toddan ulup-ulupta alani pakorhon ni COVID-19 ni alai toktong mahita mangari-mangi mamilang-milangi huhut manadda di bagasan ragam niak kahamolon nata adopi manupak do pasu-pasu ni debata di bagasan ngulutta alani itok tong do hita ikon hot maddo mauliate di bagasan perdalanan ni ngulutta ino nata halas sonam kamang do tamuak kainang alai taulup pemak di bagasan ulupuluk do lasni roha pestata sadarion dak pola unang masai gabe dalan patu pahon parungutunguto ni di bagasan ngulutta alai taula maulaut tairo dinggan di tiki susah saunari di jauh terpukot dohi ta hot tok tong laho mamukka ulauta di tongani bagasta mamukka ulauta di tongani porlakta pangolihon anak tahut pamuliho boru songon nani dok ni hatani upasaya teh molo magodang anak pa pangulihonon molo bolo boru pamulihonon tong jadi unang dinggan minggu pirang apala tabu hampir wilal huber kami amu sedahami ibu hama ngabu yon tertutup alani COVID-19 mulu batu dongan mereka umada mulu batu dongan terus ngonna mebi ribete terus ngonna pubi ya deh batu naroha sing batu bersin mulu bersin na jolo hari dok kotaya kamang hari gorahamu mulu bersiok kamu horas sinate hacim horas mulu pangarato hacim sehat dok nato ngasai gorahut tu sedu jala mulu dirajumi mulu na bersih-bersion nama huwa doi ido itaringoti halak hacim itaringoti bapak kurau di huta sehat do bapak hepeng do hurang itu tong sehat do tong alani sabar hamu bulan 12 sok kiriman itu tong sehat do alai nuaing berek kamu ma bersih-bersion mabiar jolma hasim dawo corona inna jolma na ona ngatong alani biar na mulu bersih-bersion nate hape ibalas siat do bersih-bersion nuaing bersih-bersion terus na jantung di bawah bana waru nuaing narwa hape sehat do hita pas ditupai itu hatta alai ima alani hamauloni ima alani akasusani alai sotung disudati sotung ditordani sotung dihambat hasusaa kita lahu mangulupun pasu-pasu ni dewata di bagasan ngulutta sotung dia bati hamaulon ni parnguluoni hita lahu makalasson pasu-pasu ni dewata di bagasan ngulutta gabe sai tok tong jok mahita marungutungut holsoan manarita ngulutta di bagasa perdalanan di ngulutta siganupari anong do dua namar tetangga tong dua jonok go bame huta hitan jonok go jabuna tong berendeng do buti jala siap papat do jabun huta tong lasrohani naton tong malop pe naton baru mamul hatobat amat tai botamu do tobat kolam ikan ibun amat tirot tong dek jahir pora-pora sibahut haruting itu damu nih nah itu damu bete ibun set kolam pature mana lop pama tabu wai ba arsimi ninna matta itu inate tong lasrani natong di pature kanon di loppa dicampur do ibaid do tomat rengge-rengge nat tomat rengge-rengge ran dak tae tomat biasa dia teh tomat biasa do tadamu do tomat rengge-rengge
tomat na geleng-gelengi aga asom don ali ni tabuan non molo binere ngon terolo ijur akan tinggal di sondang iboto rasanya lana hamiro manadda tomat rengge-rengge ibain to tomat rengge-rengge dibain attirha iboto mo attirha ibain lasiak arang gober lasiak non pasana sabel gana tong lasiak ay mane ber kamu juga lasiakan ibain lasiak ibain asom Jawa ibas tebu matong ngason na mua patong haon arsikon wah tebu duranon bah ibu ma bawang Batak dang bawang Batak iso nanti bawang ado waryo bawang pre on tua haron tu migomak don cocok tu migomak don anggo tu arsi katong bawang Batak iro tadamu do bawang Batak bawang punya Batak iya geleng-geleng don mau lo jelas nih ngalas orang tong manga mahamen non HP hobar jabuna di begema manaltal pak pak lomo konin naruhana tong jalat terguguru di tal-talamatta di beri tong asai begejo halaki mangarsi do hami mangalopa lomo tak lomo pesak sangawan tong tak dina tong manaltal saksangon terus ngon nebigi na tong matong hami naniarsi do ikan ni ala kapuang lomo terus na gali may naton sak semanga be mamoro tomat rengge-rengge pe taksir rohana be itu ala ho berjabu mania lomok mardeser musema di beribadah bumbuni saksangi arong isi sangge-sangge pege acimun nana cimun dang do acimun ibam terus nemu metong saksangon ser ne di bari barat tong HP lopa ni naton guluk na guru tong nani arsikon kan HP bari ban ser na aga ngalam soniter angur matong no maliang saksang lomok musein narwana tak semanga be naton laho mangan alau tabu ikan nialakan lomok saksang musein narwana ujung nga dang manga benaton Roma mate neng manga na wain na buat Messi inde na tetong buat sendiri mak arang kotangamu inde na tetong ala dang rohana be dang las be rohana ala dang dirajumi oddo HP na tolak gugunami HP halak ngaro di dia tolak guguna kamang do tamok kay nang di baga sa perdalanan ni ngulutta sayunang mamasa si songoni dia na pinat lumehon ni devatatu hita ta sabab pemma dia na pinasaha ni devatatu hita tahamulate homma mardongan las ni roha dungi gabe pasu-pasu di baga sa ngulutta ay pasu-pasu rotong molotong malang dekke pe jangankan dekke madok mau lihat pe tak kamang molubohi ta mangalak si panganon nak pe mungkin gula MO do ikata tadamu do gula MO gulamo kapala batu nabel keuluna molo kiujui ini ngot do petongon ai dang hadu mau do pe di hutanami dah termasuk hamisa diri rupani sangat do pe mengalang gulamo kepala batu iba natinutung ditataring mangam ma ditoruni kalapa irut mula sekolah itu tukut tu tataringi itu tukut sebalik dua balik nggak masak itu emak seado di bagasan perdalanan ala dihamul atehon nuaing kena tabu si panganon di solma boy gawe hurak sehat alanya dang dihamul atehon kurwa hurang makka mulatehon hurang makka sabab pon perdalanan ningolunai gabi boy ro hapang runguton mian di bagasa pangapianon jot panaritaon di bagasa perdalanan ningoluna gabi rang diula-biulon nadok denggan asal ma diula songoni asal makarejo songoni dang diula biula na rohot sian las ni rohana
Jala gurang boy tahu mengulau-ulau teraksian rohat tapi sepatate. Berek kita mah nuaing di hitaan ngamulai gurang akarame ala na baru pedi resmihon presidenta estate pangan estate di Borong-Borong. Ketahanan untuk ketahanan pangan program pemerintah otorita Danau Toba sasitong peluang do dihita laho mulau-ulau do dengan wisata rohani ke Bonapasugit kesempatan do dihita lahu mulau-ulau do dengan alai naing mata hasomal ho diritaon dohot halabokon hatomanon senyum ramah kepada pendatang jupak kita di bagasan nguluton songon hitana mangaraton berek kamu matur pukon rikoti hamu hasonangan ni hutamuna di Cimahion manang di dia pehita tangyak kok kamu panggonggomi ni hutamuna nak pedang apalah hutat tahun nuaing Bonapasugita alekot tangyak konot tado hape balam di hutat tama di Bonapasugit sasitong ngaikot toktong do rikoti hadu maun ni sude dot hasadaun ni sude marhite ulau tado ngulut tasiganupari doh manangyakon akka panggonggomi ni bangsot ta asa di bagasan ulau naringkan nasida mangalinggomi hita sude masyarakat naon alai gurang do halak kita hita gagal do pelaho senyum gagal do pelaho ramah hita te akka ho berjabut tapi di halak kita gurang do pe hita na gagal bertetangga alanya hidup kita eksklusif dak pola perlu halakan holak kami pen naruhat tarupani daw menjadi berkat adalah ikut serta dalam masyarakat itu mulai gawe pasu-pasu hita kamang songon visi misi dia KBP menjadi berkat ikut do hita gagal gurang do pe hita naso pas lahu gawe ke bertiga-tiga ay manuhor situ horon dak senyup pita ya keinginan wisata rohani nang na tahun ini bulan 11 minggu songonon pas di piara aja rohani mar minggu ate ini dia land session ano ima kainon ni nataw ngot tamu doi alani kopi to dorang lau hitakan lau hi ada peham itu Singapura do land session alai alani kopi gabi sudah do gabi ha 2 Mei muse ni pikiran rupane mar minggu di hutar rohani alai ngaboi hita menjadi berkat gabi pasu-pasu dinggat taulak kaulot tay buat inang tuhor inang baga don inang dotak kanasing molo sapala sudah pe tuhor nak pula murik kita rupani molo sedia saya daun ida molo inna be bereng ida mak nang jutor argana juro bereng jutong na baga ni don inna malo hita madok oh bu maida bu ma itu bu malai buka dasar nak penga gudang laku tong buka dasar molo lak batak tiga kan binna tu horo hulian onida mudalla roninna dia mungkin mudalla lihat kan mudalla roninna holat binna na woto ida kamu binna tu hulian nasayar gana anggo tu halak dang nasay dak hola mudalla hulianna tapi dia mungkin pertiga menggaris mudalla dah alai dok kodret to ngasa songon na tertarik baka mudalla ro ape ngasongon na hibati ben roh harupani lahu manawar si tawaron di bagasa perdalanan ningulut tapi batoy ma dia mungkin modalai horas ma namang ototoi horas lo do ototoi batongi haperung disunuk ku disadu itoruni argana rupa lala tabu ala ringgan pertiga on lo di bamanuhor pertiga manuk manuk aron itoina manuk ahorayamu situ doang manuhor mak pernah mereng-mereng dok dapat tiga on to daung neng manuhor do om manuk karon om manuk kapung om manuk buras om manuk kaon inna so na gudang go inna i manuk sioto do inna tamu manuk sioto itado to ngadong manuk sioto do inna jesa dia manuk sioton mamereng oton ado inna tiga to narohana to tergantung totoni manukiri na baro panuhor na tong bersir jugul na makan di boto hona to manukon inna to molo songon nama murgu dohon naso na to do inna mana ujung nga rupani taksau itu hor
tak saulakku. Gudang ngai hitaun waing nanek kurok berisi rupani diula-ulaun ale dak siar rohana. Diula-ulau dak siang nguluna. Jala gudang do hitaun masorat tu diaka perdalanan ni ngulutta si ganupari sehingga memang gudang gotor dan perdalanan ni ngulutta di bagasan ulaun do napinarsita ni rohatta. Isuru do pangulihamu anakmu nanin nate, pamulihamu borumu, asa sopar hamu jalamian di tano naninganan muna. Jadi molo hitahun naik baru kilo niak kana tua-tua nuai, gorang ianak kon dang manguli dope ngatikinan yan. Godang boru dak soho dope ngajupang pertikian dan yan. Alania ha, barikok do hita mamerengon. Mengevaluasion atik nama sorat tu do tabay nak kaya nak kotai hamok kana tua-tua atik nama dok doku do tabay nasida molo mangalak boru hoda ikon berengommu 3B dohot 3M bibit ATMC bebet dan bobot unang asalala boru na nahi tarupani HP poda si songoni manorati anak kodoi. Ado si poda honot tasa si tonga kaitan itu tua molo mangalak boru ho ikodos rohamuna. Holani dosa si tonga tahu nasi. Molo manguli ho ikos siar roham manguli. Holani dosa si tonga podatta. Nagabi kurang mungkin masa ima kurang akan manorati nasida. Alania mulu manguli nuain dah. Gedungmu di dia, dekorasimu ise, sedia cateringmu, ise parsalommu, mobilmu, pengantinmu. Sudah memanguli tong mal memanguli dah. Alania, agari sada perak kepikiran na dope, lama mikirkan asing. Alani hita riko dora menggati metode mengajari anak kalau manguli. Amang manguli maho, alak masih boruadi. Dongammu sahapor sehaon, dongammu lahu mengalugahon rumah tangga di bagasa dos ni roha. Holani pira. Soal hacikna lo maisi halaki manaoni. Soal dangolna lo ditauton nasida. Asa diboto mamuka parsari peoni di bagasa sardo panguluyot tu debata. Ai pangaripunan ni sude perdalanan ni ngulutos sastonga dia do ima sakap ni debata do. Berek kamu mak 10 sada ainung ngatakas huboto sakap akan sakapi taringot tuhamu ninna jahoba sakap hasonangat do dang sakap hamagoan ahu mangalehot tuhamu ujung ni nani halungut temuna. Rancangan Tuhan tidak pernah rancangan celaka tetapi rancangan kebaikan dan akhir dari penantian. Akka nataparcitai debatado jala holang guguni jahuba do pasu-pasu ni debatado napa sauton nasa nataparcita boiru gudang tapikiri boiru gudang tasakapi boiru gudang ta eahi di bagasan mulut tahun alai rohani jolma marsakap dalanna jahuba patot tulakana. Boy do godang di sakapi akka jolma di bagasa perdalanan nguluda di portibion naing on naing songonon di bagasa perdalanan nguluta alai jolma marsakap dalanna jahuba patot tulakana jalaido natahalasso nakamang do tamak kainang di bagasa sedarion di pesta gotilotta asanggiat saluhut tita di pasu-pasu tu hatta di bagasa perdalanan ning ulutta si ganupari jupang akan atazalahi dapot akan atulului di pasu-pasu tu hatta maita diragam ni akan masa di ulutta nang akai anak kotape amen martanyang maita mauliate madiho Tuhan di pesta gotilon ni huriam sadario makamuliate hon basa-basa mending ulunami nian gudang doha maolon kuhilalahami dia kepartikian na perpudion alani pandemi COVID-19 gudang akan terdampak berusaha penung ngarong na tutup masa PHK dia kainganan jala
dang lakwa ketiga-tiga rodi akaulaon nama bain hamawolo di ngulu nami alidak tersudati ihami marlas ni roha sadarion rab doho ruas ni huriam HKBP Jalan Lurah pasu-pasu maruasmi ulaun nasida piali Tuhan sai tupahi di balian di hutape asa toktong jabok na zinalahan nasida apapaga na lomak padaraman pacarian jala mual aik natio pejupang nasida di ngoluna manang di dia penasida ruas ni huriami saluhukna mulaulaon markarejo marusaha marwira swasta toktong male Tuhan pasu-pasu asa dong dalan ni ngolu di nasida dalan nami pasangapon guar munabadiai pasu-pasu ruas menong tahun kelahiran kajang umur nasida ulang tahun pernikahan dapat akka kebahagia di rumah tangga nasida alih Tuhan tupahi manang ngolunya anak kon nami akadat danaki ibu-ibu rumah godang luasomu karemaja pemuda marbisuk marsikola nang sejabu do piali Tuhan dia kapartikian na parpudion karena mengalului karejo saya patongon leos semangat di nasida na mengalului rokap ni todi akka doli-doli nala napai mahon si rokap ni todina anak boru alih Tuhan sayukap rohani nasida laho padomuhon lakka nasida mangalakka tu parsaripeon asa di bagasa dus ni roha holong nasi aku bohal nasida mamukka parsaripeon asi maroha malai Tuhan saya toktong ma tupahi ngolu ni ruas ni huriam salukna di dia penasida maringana nama dohoti streaming ni huriam sadarion pasu-pasu NN Jupiter Raja Guguk Agustello karuas ni huriam nama dohoti parmingguonon sai ramoti jala kepagadda di nasida kelas ni roham pasu-pasu nang nyonya esi matupang boru tabunan memasuki masa purna tugas pensiun sian haguruon nasida ajari mana sida makalason partikian purna tugas nasidai jala toktong di bagasa kahipason pasu-pasu keluarga tumanggor boru panggabean na binasa basahom muda dana bawa di nasidai pas madak dana kimar gogo nang natorasna pasu-pasu mo jala jalom musaluhut pilihan ni huriam marhite pilihan amplop pesta gotilon songoni nang lelang ali Tuhan gabi hasangapon maniguarmu nabadiai sadok na tolap gogo nami pagadamu may bain hasangapon di guarmu jalalas ni roha di hami tupahi ngulu keluarga Samosir boru Hasibuan Andre Nainggolan keluarga Ciasirai boru situ morang do boru nasida Maria Debora sai homali Tuhan na mangaleo las ni roha di nasida mangaramoti nang nasida pedi bagasak kahipason hutangnya kok kami mana mengadopi hamaolod di partikin na parpudion ala ni parsahiton amang gultom nyonya pendeta simbolon songoni nang inang Hasibuan boru Hasibuan amang silitonga bapak depta dok nasoha guarak kami bersada-sada urasi pamalum nasida le Tuhan pahipas daging naktor di nasida tumibu malum rap dotai mamuji dok pasangapon guar munabadiai pasu-pasu jala pargugui ubat nasida mangula mahomar hitesiani mangaleok kamalumon saat di homa daging doktor dinami le Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dihamu ruas ni huria nami na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhan Yesus saat mahita tunapa sahaton patumonaan manang pilihan amplop siak kita jolo tapasa mapiliata habis jamita di kursi dungi di jolo mahamian nomanomu aladak sudah hita tu jolo ala ganu keluarga do nataruka rohana mangaleo amplop ma dung sae papungu piliak kamu di bangku muna Roma na pasahaton amplop na tu jolo huhut mahita maredde sian bukwede 840. Besok adong ku bawa Tuhan
pasahaton amplop muna. Buka Mak. Ya Muhammad Nabi do inanami Roma ita pasahaton amplop ta. Siapa riba siapa mundai berjolo. Laustator Roma. Kuna mekeka Tuhan Masoya masari me on Tuhan Tuhan ulai on Tuhan Namo pele hono buka bela sirohan Karma Tuhan salam marohan Uri tato matanda Tuhan Ikon sari hono tonari mekeka Firman ma tangan nusangan Esang hati firman tangan Salam salas marohan Tutuk ma parminggota las jongjong mahita tatang yakon mapiliata ale de batama nami na di banua gicang kodoharo ron salu sileo na ding gadok na sauli basana mauliutus pasat tami masana ni leon mitu ampilian nami tuho sai jalo mai gebe uap na ucus di jolom pasu-pasu majala ramoti asau parasya kami pilianon pati bulho karajon muli tonga-tongani huriamdo di portibion buhai marohanami mariti todim Salam hutadda hami gurang sileo leon mitu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marite hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni leon mitu niruni mamataku. Ale Tuhan dewata manami pardingkan basana sumurung narodo hami tujolom mabuah puji-pujian dohot ulup-ulup mauliate rohanami ala di pasu-pasu hona hula hami kabejupang hami parbui siak kauma siap porlak marlas ni rohami no aing mangaleo sileo-leon nami nadinggan tuho nalau pasangapon hodo hami ala ni pangaramotim di hami dohot diak kaulaon na hula hami jala malua hami di baik kosiar ragam ni parmaraan
Na urang tamado hami nian majalo asini roham na godangi. Ala jut hulau si hami paretam. Sai se sama dosa nami. Jala unang jujur papahenan nami. Sai togu mahami marhite-hite si lehon-lehon mi. Asalam hupa ubahami rohanami. Jala huyutok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai buhai marohanami marhite-hite tordim. Sautat dahami godang nisi lehon-lehon mutu hami. Salam girgir hami madok mauliate. Sayurupi makana pokos doh nadangol. Unang loas mati atura parom manangise na magkabiariho. Say tata mana haleon. Jala say urupi pangurupi dinasida. Say apoy makana mora naduma asa dilehon akkana hurangan. Say pasu-pasu mahatam turohanami. Ay ido hanguluan nito dinami. Say paingot hami di ujung nilak kanami. Asa unang holan hanguluat di tanah ok kulului hami. Alay togu-togu mahami. Asa upariak kami hanguluan dot arta na soolo sudai. Silehon-lehon mutu hami. Say pasu-pasu maka namang gonggomi hami. Do panguhum akaraja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa diulahon nasida parripei. Tuak kana denggan. Say paringkas sami mula-ulaon. Ay patik muhiad doi. Asalam moru bilangan niak kana jukat. Jalalam torop akan marasi roha pasangap pokko. Saibuan mahami sian rura hasusa anon tulabungmu. Marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai roma harajonmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Aiho dona puna harajaon dota gogon rodiha sangapon salelegi lelenga amen. Jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Sai didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Amin, amin, amin. Udul mahita. Dang mere dope hita siak kudulat ta. Aladong dope acara petyamu jo inang asa dia tahu jo jolo dia tahu mada. Jolo dia tahu masa pesatamu. Uriani Tuhan tanah hinaholongan inama pangaripunan ni acara pesta kotilot di hita sadarion alai pahipuhon sude las nirohatta di pesta kotilon huha mauliate kami majo mauliate ma di sude ruas ni huria hakabi pe jalan lurah naung manupahi huriatta marite pesta kotilon di Bagasa Tikyon. Tu seksi paropuan nama koordinasi, halo jauh muna mau lihat inang. Terima kasih kepada tim musik HKBP Jalan Lurah. Songoni nang parhalado saluhuna termasuk ma tim streaming na menyiarkan. Asi marohani itu hatta. Sai di pasu-pasu makan dan duluan di tangan muna. Gabe toktong di bagasak kahi pasuk kamu. Asa pangaripunan di jamita sadario di tatahe upasaya tesi bora guguk
di topi ni tapian, mamora hita luhut, dapotan persaulian. Matutu adoras matu adoris pora-pora. Horas soras mahamu sude ruas ni huriatta. Jala toktong luhut mahita mamora. Matutu tubuh ma hari-ara di tonga-tongani huta. Parlinggoman nina tua-tua parmeaman nida danak di huta hamudang mahua di baliat dang agia marmara jupang dapon najina lahamuna jupang nani luluamuna dapot na pinarsita ni rohamuna horas ma berdalan-dalan mangomo nangak kapat tiga-tiga donon nami ma saat disolu saat matu bertian leleng mahita mangolu saat mahita tu panggabean saat tu parhorasan amang do tamu kainang holas sahaliot do torta nakso majalo lelak kita manortor mahita alai ala tortor persikopi don holat disima dinganan nabi manortorate amang pergosi nami tong ni bisoto airo banan re nani ala manogo tinaro botari baima godang mula-mula, godak sopa-sopa, godang liat-liat, godang hasatan, godak sitio-tio, pada umumnya, palu ma parmusi nami. Jong-jong mahita manortor di inganat tabi. Satu dua, molarom do pena sosahat tapaingo da anti barong marsal puon tapaingot seksi perempuan nampak kalau jahon asa di taruhan lelakta toy manortor hamuina bah aisalio di manortor aruba kamu akain arta itu son kini mamakyon tak pola wai adong ko mena susah lelang di sana mena susah adong dobe terus sama haru embara iya salio doi nama nortor lelang ni sana mena susah berturu jo hai tak bersinar dasi mata deh kasa sudah
Masih paling otak kita. Ayo barong, dan kita dah seksi perempuan kita dah. Roy tak kamang, mana? Pasama pasat. Sudah, ngasa diamu, ngasa di Garibon. Tangko bay, inangan, inang, inang. Shh. Lelang niya magpardede, parpada larang, daksado be, pardede pada larang. Iya, ngarobe. Sabar di tanah. Toy, tertorok kita. Dale. Arab ko na sasab. Isa be. Lelang niya Pasaribu. Naksado be. Pasaribu. Borus terus. Iya. Lelang niya Pasaribu. Pasaribu baru terus. Oh, ngaro be, ngaro. Ada kopena susah, lelang na. Wah, batu bara, baru. Togatoro naksado be. Ya rono inang da. Rono itu sopan otorita. Deon, amin. Do baru si jabat, si halo. Nyonya si halo naksado be. Ino. Mana? Oh ya. Kasahan dia mang Pasaribu. Nah, ada kopena susah. Ada kope. Oi, inangan si lain. Baru si lain. Togatoro baru si lain itu kan? Tak salah, Togatoro baru. Baru situ meang. Togatoro baru situ meang. Tak sado be. Parpada larang. Inang. Togatoro baru situ meang. Pada larang. Oh ngaro be, ngaro. Ya. Togatoro baru situ meang. Lihat kamu. Ide dong. Idoi. Togatoro baru situ meang. Endeon amenale. Si baju tadak saru kita. Perempuan halakan naubat. Nyonya si halo, nyonya si bajutak, nyonya batu. Sojo musik top. Non nalabak do ape. Nyonya si halo raksado pe nyonya si bajutak, nyonya Togatoro, nyonya batuara. Haru. Oh musik teruson. Musik, lanjut. Kalau ulam beda bangda, sabar di tanah. Ulam bau tidak, lu ya. Togatoro. Hei, inang, baru tupang. Lelang ni jadi, lelang ialakan tak sahado pe. Lelang ialakan. Stop. Nyonya si mangusong dak sado betong. Baru siahan. Nyonya si mangusong baru siahan dak sado belelanga. Ise buse. Nyonya si alo ngasahat. Oi non. Tahu. Oh. Mau lihat dia mang si Obing. Baru si Marmata pasato tong padita. Inang amang, inang baru tuh yang ngasahat. Adiamu.
Buah, parsel buah tu inang baru situ yang lihat kamu jo. Musik. Sabar inang dah. Asal manor teramu sih, manor teramu. Dia inak bandita. Roh. Inang baru situ meang ngasahat bunga inang baru siahan ngasahat nyonya si mangusong adi nasida perempuan pete jo daksa dopin na tu inang baru siahan nyonya si mangusong seksi lelang adi nang nakining sabar hitara bo ama sahali pestaro luar biasa kerumitan nada sotung salah sotung oh ngasabe nyonya si mangusong ngasahat sudah hamu berpada larangi ngasahat sudah lelang muna nunga mau lihat mari ise situ abul tong ngoropaum maroro manginak kening ngasa beda ngasa inang situ baru tumeang nunga lelang muna ngasahat oh atong bae majo godangi muse ay bodo perminta tu seksi musiko boiro ate alai konano pita nade tolu sahut dulu ni coba kamu coba itu baru tahe baju oh kasih dang boy tolu sahut dulu dua sadalanan si bunga jabu dang boy ribet makana latiak kamu ngaurok atau main hami tortori anok kasatan nada oh ya apa itu molarong dope buah si lelangot taisi taneng mancalo rohita masih ada buah musik baru ngamang perdede baru nenggolan mau lihat ya Mangda Dope arong dope neng mangalelang rohamu atong tortor bebas namo roh inang baru mangusong roh ita manor toritason do padita roh inang padita nami sok kasihnya roh Mang Sianibar mau late bersambatnya Mang Sianibar Pasar Ribu, Romna 2, Manor Torita, Romina, Manor Torita, Romu, Romina,
Asatan nih mana tuh? Baik kamu jo. Tereret tereret 1 salah smarsia zaramu. 1 2 3. Iya. Tereret tereret solu sai sahat ma datu bertean leleng ma hita mangolu sai sahat ma tu bangga bean emmara tutu salina ijo sahat 1 2 3 ya sahat di solu sai sahat ma datu bortean leleng hita mangolu sai sahat ma tu bangga bean horas emmara tutu horas ma tutu horas